Kigin ni, June ni 6. Tuni sim ding Late 23, tang 1 pan 6. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Late 23, tang 1 le 2. Lonona hong sik Pasian. Zantama hong awh ka tupa tawh lupkuan Lai Siangtho simna ka nei uh hi. Late 23 ka lem leh hih mun sim khinta ci-in hong nial kei hi. Sim kikkik leng theihna a thakthak kingah thei hi ci-in ka gen phat leh, Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona a cihna munah green pasture lonona ding pen green pastures, mohzuakna ci-in hong simkhia hi. Lonona le mohzuakna kibang lo ci-in hoihtakin ka gen cian hi. A den ciangin mohbawlna mai-ah ka tupa in moh a deih teng la hi. Ka tupa khiatzia pen hih bang ahi hi. Ama adingin lonona pen a duh a deih teng a kimna mohsai ahi hi. Late 23 pen kikam ngah lua liangin a khiatna thuk taktak kiphawk kha lo thei hi. Tuucin zia a tel mahmah Kumpi David in nop hun le haksat huna Pasian hong sikna a gengen na hi gige hi. A cihnop pen Pasian in gamdaihna mun, lungnuamtaka tawlngak theihna mun, amah tawh kikholh theihna mun, mailam ding gelkholh theihna munah hong kha cihna ahi hi. Lonona le tuidam omna cihte pen tuute nopsakna mun hi a, eite pen Pasian tuute i hi hi. Ka tupa in ama lungsim tawh lonona a telzia tung panin nisimin Pasian in hong puah hong zunna mun, lungdam lungnuama tawlngak theihna cihte ka phawk theih nading ka lungsim hong honsak hi. Nitum kuana van san hiauhiaute, lopa eng silsialte le gamdaihna munte, mohbawlna munte le a gimnamtui lungnophuai kim le paamte ka tupa tawh hih Late 23 ka sim kikkik pen ka lungnuam mahmah hi. Na lamet ngei loh lonona na tuak kha ngei hiam? Late 23 in Pasian sikna le ompihna hong koici phawksak hiam? Pasian aw, nong sik lononate ka phawk theih nading ka mit hong honsak in. Na omna sungah nisimin hong omsak den in. Amen.